ya bari tamma kasi ya bari ya tamma digina ira o kedusa kaksasan kishagoski nalle tama ollo kebu digina de ira wena kaksasi kollo kebu dumo ini odo bari ya digina ira wa ollo kebu maida satki kaksasabu na itagno dum kodron tamfe do ay sik shamshar kodat kishakishona si min takaminti magada kaksasan kisham sabatasi abri ollo kebu digin kosaswa anit kaki gading kishama ketakki na nafinamma wena dum al maksima kishanola wena dum kodron ma tamfe do kishamshana ndatina le serkin ki oksasa mal kishesallasi wala ngelanga da oksasa mal kishana abri art andana fos kishona kisham sabtasi dum kosaswa ollo kebu dum kosaswa kabin kanit kaki gading amma na tamaminte kana bri magade kana bu kabin kausum sabtasi nalle maida kentiki ekutle ide na itagno abriya adi gosum malksha fana ko ala adi gosum malksha kokele bakato digina ngo dumal yab kula takamni shiana min takaminti ka fana ko atakanti kala ka jarbe dibu fana ka alka itia wenu yalla al kamsas kaluta mo kokele ka kokela na ide wena alksham fana ka alda godi malksha kokele bu choke bu chekashkin digina ira wanga kamalam sabtasi dumal yab kamsas ka kolam pulsibu komal dala bri fana bakat sasa bu shotki kokele ka kasinama oinalle maida ke kutelki kokele na bariya fana ka minam sabtasi kokele en ke suke dorke ka oina butama ani boding atakalu diginira o ke tusat ke tama diginira o ke sa aishin small le katkis mol ka kusas ke diginira wa du mo godda furdoa koshi tamales kristan dinga iniam irawat kifege da kasoma ashi furdo goskini ke tama irawat kifege da kasoma unumo abishella abisha elloka dar kello ke temiko binki saladitta dima ella al nabro muna sina ide ikke si kristiana duma da manam mi ta tona sina anna kondora mi ka maske wana bu anna kondora dumal kinamwa katakenda dannalle abriya duma diginiraw ke dusat godi malksha diginiraw ke dusat godi malksha kristiane baresi ellal ki ko summaski digin furdabu apri ellal summaski digin furdu ko bellal summaski digin siyabe udumali yabbu mi ko iten kondorana famu digin siyabo ay udumali yab mi ko iten kondorana idi kaski annasi udumala bharo mun kontorana kisho ma waiba batagiman de anna duma diginira o ketsat godimena marabu digini siyabe goske digina ella bari siyabe kinna ke digina kabogo dimal siyabe kinna sabtasi digini siyaba udumali yabbu kisho kontor kinike idikaski annasi udumala bu haro munasi kisho kontor kinam shama katikenda danna diginira wena wana bu digina au duma siyabet ki kakit go dimo ay kayeno di malksha date kusume kantinga date salle kantinga nalle digin siyabet kakit go dimo abriya digina bri siyabi kena ishno di malksha ko sher fannada abar ma de abriya de si ko sasa bnita to abri sasa de sasa asa to duma koma abriya duma la kosima moa komoa asalla dar ketabishete kodada wana bu digin siyaba ekkenon kan dumarkshiya anna ekusherik fannanki lagena wa musumwa abriya an hedo atil ladina sidia siyaba ekkenwa ishaditan tama farken alle kantigo dimalksha on siyabe kenwa siyaba komalda ta kafe gida godi mau siyaba komalda talaut kawl godi ma dabane okos gon kabri tama farken alle shadita siyabe kena diginasi kilil ki moa aishin dimalksha ko sher fanna dastia anna yak sher kwamu fannamu lagina si wanke ola sum sabtasi ona bu abar moa dede si sasat ke dede si kosasa sa takasa meshim de do esi
anna tabila buna kosasa arda la buna iddim kosasi ki abur ka kosasi ne kosaki sultatu dumala bsellasi woina eme na masamero ako kala samero dumal naunki ikke sina oskol ki shoka bria koshina koshiro abu biasi takito akin taka dumal ki shoki du moini oda fane doa dumal ya kibingongen ki kosas tabila buna anna tabila buna kosas tabila buna koto ki alile kosana si nimninda doa bria abri meshim de doa si na memnina si sultatu dumal meni keme na saneya wanabu siyabi abar monna dia asa toaki dumal ko sima komoa wanabu dum koma ekkena na kim fesu dimal kya dar ke tabisha tikim fesu na dumala akke dumala koma oina mengo numal kya kaella na kin koksas no komito ino do na kin koksas no numal kya ekkena ni kin dia enale dume dinasi ni mek me ya san ni falli shom gonum mal kya enale ekkel nina komo abriya dume asi faraka ni shoki san ni falli sho gonum mal kya de koma man takidi ap kotkenni ide abri koma aishi be saut kem sabtasi samana dan ko sinni mela samana man tan ko tikenni ni kitab ko to malik shia sellas na itagno dum ko dro malik shia au dar ka ko digini malik shia ime koma dabana kidab ko tikenna iskin erkin ko sa sam datellan ko simme erkin ko sa sam datellan ko sim sabtasi de do hay koma damar ko simmo abu modana koyana ko taran fosuna wendu molle wonabu ekkena anda asasa koma asasa ma asasa nda dumal koite mo kosi mona numal kya dar ke tabishette wonabu dar ke tabishette kim fesuna nda koma kosa so abriya wonabu ekkena dumwa kin kishan fesun cham saptasi ena dea ekkesi koma ni sasa no abriya aini bile koma gomuna sina osamiet ko mena sina dugulie ki mena sina iwe ashashi ki mena sin ni sasa no mina buna sasa buna ena dea shashwa dea warabu asal loa shino dimal kya dar ke tabishet ko dada n siyaba sal loa digini siyaba sal loa dar ke tabishet ko dada dar ke tabishet gomata na ko dada ni minam malik kya de shon kimitat midini ide abri koili lab misna dado koili mi koili abri misna dado ana mi kola shikimi mulutiki bar woini oda tana li lo woini oda tana shamuni me lakin ellam kofal gos molle elloa idadi gos malik shia elloa kisre molle le elloa ikinaus gos malik kitabes gos malik shia ime ni bile ko dadu dumala ko titu dumala da dumala gudurtu dumal mitiki de do asi mika shonki bika kinamuna enale de do ke ni shoki dagatelle ni dati go no malik shia aishin manti ano e wakin ne ngakin salono en ngi tokal ni digin ki en ngi tokat go no nibe ayni miningi dumani dro wana bu duma doras go suma ay koso ayni bilo me ay kosonki dumal ko simale ayni bile mi bishi middim malik sha go smal sha apri digna siabia aish pesta itike makwa ke wona kwa wana bu nna kena atile ilimo wana bu kime di ekkena dumata kakid go dim kwae nay tagno kushata kanuna la gallabu kasas go suma dabane ko ina leishin marsha kwae alilim shana dadan suna kena mikoli mem shan dada nna kena e laweti abuna shirma ke sabuna tabilar tabu alile mishaki kakal mishake dimo kitolle dia nna kena e dumu midrona si femunwa wana bu tamanna le nena fal kitaba minte kena minta shishabare kontalle shishabare kontware ko si molle anno kasi ko kali abuna gati abuna kinnem kulapu angkat kiweki badal ki gote kisuna nene debu biyakin shibabin kolki sultat ki shok suna anna kasi lagasas ki kimaro suna si anna sultat ki shoke nena fal min tabare min ticha shebnal ko satte laki nasungno annabish kinneki ingalli yoko gosuma kinti mala an ka ingalli godda kin gogodana onna sana ko samara goddana gomatana kinana si dum kishona si kolo buage nadu kutuk shoke kasi
ide nena olloge nena falo minta bare minta cha shepare lakin shepar kusuma kosi malle wena nada ndutuku tama kimini mkantina abishette darkette kollemisha mwana uli magada abri kollemisha mwa uli magad kishamwana briya dugule abri dugule nyella ulelle misha mwana mana tabu anna abisha darga king anna bisha darga mado aking sanga kolki darka kinne makantina dum kidor kishoke anna wen sa tolle ishodi ki abisha si ishodi ki dum kidor kishoke darka kiko kishoki ishodi ki dum kidor kishokanna ide bari bumishaki wana lena sunguno bari bumishaki lagasasi aber sultati mikki naumunasi anni mesi anjibal kishoke anni mesi bari bu kakshene bari bu lagasasu lumalwa digina lanjib kishoke lagasasu dumali kishoki mesi koni alfas kishoke wani kime dem digina la sadaita kikaso godimo kala anna itigin kisho tiki mala gulsibu sadaito dumala kamnikello lam sadaita kishoki mesi wana bu na sadaita na bu lagasasa smikina umunasi mena jinasi wina an hedo abu anna tabilo abikina umunasi annan sadaita na kishoma kantina wana bu annainiyam heski dorom dumena anna ke kalana ajinne ke kalana koshodita ke kalana diginera o kedusa bu kominina sidita anna shodi ki somma bu aine abu anyonya buna laida buna niyate abuna dumutu fenki goddin godda gonuna si an hedan media an hedo inan media wana bu nna lawetena bu duma sasana no dar kasasana no di malksha anna ini kshama khatralina duma anna mesona dita kaya sonni wana bu adumma ama no kadar kiasi aini abu meke di baking kotengene ki koki dikin ki kamme ini abu koki godin godda bi gosumi de adum anna ini nda tene enga tamma kula taski ikok shom sabata sa anna ini idikin ki ishodik shom sabata si adum dar kiasi alal dar ksham sabata si dar kiasa briya danata ki nauski be dillada adum ki me hawa tasalan ke de metik mena emela kaela on kit kamna kosto adum ki me hawa tasalam be salamu na shodim sabatas no anna inia midor ki shodim sabatasi saladu kusimme ona bunna koishi shashi kandolle kantigo di marksha koishi tamat kade marksha ne yesus kristo andinga ainio ka mishodi ki ira o keds ki fegida kaso ke diginasi abriya on dum furdosi ira o kedsat ki fegida ke kona bu digina ira o kedsat ki kagida godmo yesus kristo inem fegida ona bu anna digina fane dana do kaso no nde anna kime si digin fane dana do akasono di malkiya ekkena dar kella abi shellet miko digin fane do akasoke ekken fane do na anna ma son fane do dar kella abi shellet miko digin fane do badiya siki salada ko simmo fane do akasoke in fane de bare na digin fane de anna ma son way marko minta shebe min tisha ella ka shebe nal barit ko simolle kanti malik sha wena sas kifalina anna iniyam ita farama e ka daski salada mai suna anna iniyo ko meski ita farada moae itengene moae ishodi moae ka ko na utume ka shoski salaski nola niski udama kanti nan dia rabu wena atake shibabine ka kida moae nira wena se amano kabu datella ifira abriya ifir kaso kabri ko frim data angkata kosoma kollos kaso keda kida bari sos kosoka bari data arte ashkin duma lumma nabbu data arte ellima dabane kusina okoske idikaski wena kollos manto abuna abriya katakainam data kristo na sacrament nira wena bu kollos kaso data labri imshi kaso keda bu na itagno karte okoske dim dignos ko lasa samalo ina nodana kristiana digina noko digingon malkshia digina dum ni dorgon malkshia mabus nuke au kirab noko limel ko kala sanko falina
okomuni de koy bishini tikidita kira aishno wona le darke tatlini me date ta durmini me awan minani me ndate sattena e dumaliye hayde keso kushi moye wi keske soma yimshi keso mdata nken minki mawsa lawke kirna kolli ke denuda tabilanka bune no kolli mo wona bu wena tak abriya data se sanko tike mo ena mungno Christian duma au Christian digina samera kirella lila kira abriya tayas kiral katumo ko kalella ko kelam ke wadu kuske ide wena hakani mo wena fogadon dia wona bu wena ashbabu ena mungno wena de abriya diginira wasi araba ya buna nada tabuna komunina sabriya digin fane de tufenki dorka so kabriya ella ello ketikishaki abisho darkiyasi ide darkwa abishiyasi koma bimiko limu miko liko ini omunasi ulia eda sa udumalabu uliwa eda sa udumalabu sadaiti miko sonaske abisho darkiyasi sadaiti kishona uli dumalia ide darkwa abishiyasi sadaiti udumal kishona uli dumalwa sadaiti kishona wona bu ulia la data ngade abriya nae burka mishake biye tawsette burka dukal burka mishake dia nsadaiti na almik shogu malkshia wona bu naletama dumala abri dum durala au darke tabishette si dumala abri dumala ekkena kililin dato aishino di malkshia dumala ekkena mesi kelin kiro aishino di malkshia me ke tengineno aishino di malkshia ma komandea dumat me mimmana ekkena koma bume kolli meshana bare koma fare da tagimandea ni mem kasi sarab du dunia na pala sakin sarab du dunia dusuna ay sab si koma fane da tagim abri amano kable ma koma alikina malkia uli bubi se busuna de tamanna uli fitetik uli yasab budatella sadaita ya bella ko kala gafu miksho ke qadgo dima koma budea ekkena ishino mandea mi ko mem malkia mi ko limmi me mi ko mem malkia mi ko lem sabatasi datelle shonki shamidni onabu mabbu koma udumala miko limi sham kula budea datello ay abriya datello ay miko liminowa anka eno di malaysia amana tabuna kobina buna araba buna dede buna miko lin sato anka din di malaysia ekkeno koma bu miko limi sham sata miko limi sham kula budea ndatena ebu miko linowa wana bu ndatena kato akati kenda da wana bu dumala abri dumala christian dumala kimesi kali gosunda ekkeno aishino ekkeno koma malik shagosia koma dat bayan me bria ma dat bayan me ma melli malik sha ma it kemin kedita bayan minime ma koma no kolli malik sha ta kan ngajalla mina bayan lab no kolli ma de ma usang kini dano adita koma no kolli malik sha wona bu koma bria ma bu kolli kidia tatarti dabanarti sham date kim khominno kanti katik godima dabanarte shaklo gumma wana bu ma da tagim sham sabta sima bu no kolli mal kiyana wena an hedu dumalo atil lanke da tanga dab no kolli mal dia digina siya ba fogan nol gonu ma wena bu anna digina irawa ke dusenalle kwasi kondori abu ankata baddal kiweki igo taki ishigidaki ide fetet ke sabu barkati keleki keduseki nolaki ishotki usulumaki afiyatana malana deden kishonan dia diginirawa anabu diginirawa tagima kishamwana ankatin kishamwana ebreo minta shebnal satte minta kisallelna sungino digine databu biala ankatinan dia anna awana minesina aku sambalesina akura lalo dikishona no ako digine amanatitte osaki diginiasi ambon kolanda dan mesuna ako digine amanatitte osaki dumiasi ambon kolanda dan mesuna na gudgos malabariya ako diginella dumi dina king kiwiki dumi dina si wiki
kwa anga dellat te kotenge ne malkshia kwa anga dellat telene skuta malkshia mangele orti kimni mabbu kide ko abar mabu dumi dino telene malkshia awar mangel kiminki awar mangelo bari miminki dia warabu inna side diginirawa da tagimamma diginirawa da tagimamma anka tudumalabu kekkina umu ide wena anna mishoti ke som dumwa awana anna mishoti ke soma duma si meshirka mezgo smo na budea wana bu diginirawa la kosima ka ella dum yakin adagata duma abriya ka anga delle tele nengis gos malkshia mangelo dumal kiminke idawan mangel kiminke dia awan mangel kimini mo badasi mangele ortira wabu le koshinga malkshabu ikas ko khodi yoba kosi mi okide ko kile darkiyet nengis gos malksha na mangela darkiyan mangelo kibinki ke bariye awan mangel al muluk de anna abishasi wiki dar kwa anga del kikuta ki de ko babisho atene malksha bariye wena awan mangelo le mikoske una bun datena nsababena bu meshirka mesuna wana le duma ira wasi meshirka mesuna wana bu diginira o kedusa fane da bria diginira o kes fane da gongos ka asasa shadiwa ekena nan di malkshia ko shodita kesandea ide digin fane da bria bobi yanka kin di malkshia tati kan timena kala digin fane da bobi ya ekena kitab kesakin annakin ko moa de kushodita bria wena kobin sama kurela kotin kishaki kushodita kosasta me fanaki dabu kogoshi kala ki ko mala ka kosas ko ina bu kotin kishaga din kishamwaki wena kobin ngala kosima wena bu wena maga de kenanda du mamana tana diginira o kedsan sumuatta shadita mabaria wena sasa bu wena ikeno baria sasa bu du manda diginira wa kan ko besa kan fes ko besa kata kantike katarbike tamaske wena du manto ana digina ira o kedsuana kanti diginira wa addellana kishellana ulello ko mishaki araba yabbu nada mutuki mi balena uyotta koma bumi kolliki data labditi abu koma bumi kolliki wayni yomuna sa annayne mishodiki ishoma iyaba taggi makshamwa kali ka shagdaya diginirawa adellan kishellana ulello mishaki araba yabbu nada mutuki mi balena uyotta koma bumi kolliki wayni yomuna si annayne mishodiki ishoma iyaba kshamwa kali ka shagdaya tama wana bu na nkalle kudano di malksha wana lena fala min tabare min kisha shabare lang shabar sat kusi mollena idi khaski mateo min ta shabna le lawda min ta kisha salle kan kusi kusi mollena kasa sa mo abriya kristiana digina au kristiana duma annakin koma yabana annakin koma indo dan kisha mo anna dum kidorki ishodi moa ay kadino di malksha ikkena kakinne mu yuakin ikkena kakinne kekinne mu yuakin anna abri dum goddo an kaddi ko dorno di malksha wonu yuakin ko dorom kshama ka sas kidia ides kristan dinga digina au dum goddo woni doa anna han ko mu kshama mate minta shebna dawdel kasas kidia hona labbaris kasoke anna inya milli maske abana okna li mandu dam uno anna inya illi maske yesuma ka ibshimi anna kwakshasi du moyni odikishoma sababu aishino kwakshesi anna du moyni odikishom du mabu oyni munasi kishom sababu aishino di malksha kwakshingal liyo oyni oski uliyo kaski min kingana si haka yinam sabbatasi aini bile ko dadiki haidiyala okwaloki samara boyni omuna hesum sabbatas de anna duma oyni doa wena nena fala kitaba
mint bare mint chebnal consatela kanti malle kasasa mo na dia nalle kanti mal khia ulio kas woini oda godi mal khia ulio kas woini oda bri kakshasi ulio kas woini oda kaud godi mal khia ai kitar bi di mal khia ko kala si sosanelle kanti ko kala si sosombol sari kanti mal khia kosho koshi ki dedo kosho koshi mabadasi agalo ko fetki lafu chinga daga suna kula tamagiski osamange sunni aishan sunna inan sunna ngan sunni awan sunni we laweto ay inamme we na ay shamanna sosombol ko shokoshi ki agal ko fetiki mini ngat gasuna tare ka kuwa ki lafu chi ngana we na bu ulio kas boini oda gudi monna ulio kas boini munni mas kakshe ulio kas boini munni mas we na bu kakshe ne dia bu annakin anna mishom nene do abu ulio kas woini suna ziditte abu ka kodi ette o samiette di mal ko samar kiniki gomata abu wena anna mishoma nene do asikokki na umuna si gomata abu ko samara abu dum godda abu ella koluki oksodana si annabriya na lawet na shibabe na nene da fane dena na ulingala kutuka sokdea abriya kakshe samaronki ishi mdedo aisi kokala si kakshe kosamara u ishi mdedo aisi okas ko ksher ki fannanki lagena wanko lana sina ide lagala koshi tabriyo lagal koshi moe kosher fadabi kosaki agari kalm guduro to abbu laga sasal kosi manda annam mishoma malwana annam mishom burwana annam mishom kondorwan ko ki ona jinasi wena na fala kasa mokala duma man to abriya duma tabilo ko kina umunasi duma tabilo shamshata tabila ngadella shom ko ki ona jiko diko sum zaptasi wen duma tabilo ko kuna umunasi kitor kasa sama kantina ndia ona bu kristiana digina irawa kominini ke na keno ai kaeno ai kalleno ke kalleno diginirawa ke tisal ko lure ke kalleno kristian diginala tamo ini kismolle kanti mal kiya wena ko bino baba ko sasa au katikismola kasa samalle diginirawa ini shadiye na keno da ko sas ki de hime wala ko sasa malla so diginirawa mimini shadiye so lo ba mi bari oke be sura ide ime an ke kalna shute bare ke kalna urfi heda mano mudana makot ginki an gudur tabudi melal gomki nabiro man heme kenki mudana suna abriya addellana kishallana misha ma kudugoski ashkin digin furde tama fankena le waga tanga dik shama kali sanda digin furde tama fankena le ka kisha ni bonde moski le mfurde okos koinam furde shakolo msabtasi kristiana ala kosi mon kabisa tashab katikena si tur adella na bishallan mishama kasasana inna tam farkena le kanti ko dimal kya elle abishalla dar ke barek badata kidignina digin furtu ko eneke ella dar kella abishe barek badata abriya bishe arte kidignina digin furtu ko eneke elle dar ke arte abishe arte te kodigina bubi burka kodin digin furtu ko eneke ite tam farkena le kanti ko dimal kya ma no kabu nenda hira la kakusimma abriya an daba no akin sasana hira akin shat ki hira daudi hira bari hira laudima damane bari konti ko ma kantina nalle aishin dimalkya abish kodi kidiginina digin furda kol ke kakshwa ini dabu idi kaski darka digin dar kabila kidiginina digin furda mishakoke warabu addette kishette bariyo ke ditta bariye kishe au bariye addesi dabu ililiki kudam shama katalalinda da buriya wana kristian digina di mala yime ke bare ello adda yello kishim shamwa kali kashanda da wana bu inna adagala dabana ngadella kumin gosmena nene tfane da bagana na an fane da lauda tagman sham saptasi agare mangel mina ko burki mangel andala gal ko fi mangel abu bi ko mala
tamni mangelon keno mangel mino hamak mi kishoke anfani do lawdo la kishom sabtasi ndi kamni mangelon ka tarfo ka sonon ki bulanke ni dab ko shangartabu kol ko komandita nene da fani dal kusimme nene da la o kit kusimme sosone lo ko kusimme sosone dar ko dia kishima nende kusimme abisha ko dia kin det kima sosone kusimme kayna mo na la sosona wana bu sosona nene da shadianda sosone fani do kin lawki an fani do akin lawti hir fetekat ke shaytan tam ka kun hiral kidike shaytan art ka fawd kitamune qofal kitat shaytan qofal hiras ko kitama unu samos kasa sama baya minu akin badal kaminno shaytan ana ko shatama iba orta kiya kitama kasman gelat ki darasun tabilan ki nam tama abri wag dos kya kitama isa sana wag dos kitama angka ko kan suna wena bu nation man che setan wena fana ki kenala anna ka ki ne ki sutu mar ki shok dat bu bi kondurut mal ki shono setan o ki eme inde ndatel bu bi meiti gonki iske ndatel dat bu bi jarbement ki ndatel lokla tarfos ki zo nasi me kola shikin nasi jarbement mi kelement mi gomuna ashiroske jarbengen tiske nation nay ki nuske oki walo ke ndin dan datne ne lello kana ay ko ke idena shamshi an inti mabtaka bu kudis an nashi baba bu e mes men e kin badal meshaki unusi nugusi meshaki unusi me ko unusi harel me welki unusi sabel me welan nimasi kukum sababa bu denna kandis maski ite makama no kabu i mesi haidiki shoke e bariya i walo ke imam ji ko nalle ka ngadel imam ji ginam sabtas ko mamad daba no ish besan mit kem sabtasi ajab bi memi ko yake ishadit tam fani kenalle shaytana wer kit bu biata ne goski imam ji ko lini mana chidam ki ke sona lawet chidam ki ke sona wen lawet to alle ki ena si abariya wen da to nimini malik shaya shibab nilla au foshi abri foshi da no ko tikema au tartib abu nuna teni shamel ko khale la wanu ke minina abariya ndaten alle abrina sungunu nfana ke ya e nanna ko ten ni nbakaten ko ten ni wona ndaten na fo dakka nfana ke ya ho dakka wor kisu mu kitolle enasi asange ango gole ala na do ko tuki songino kande ki sona bariya bakate ki soki nna nukin na foshi ni kayan ti kusume nna nukin ni keniya enan na tawo to nunga wona bu nan ki da kiminiski tabile abri foshi tabile ki soki abriya kakim foshi nuno ana abriya annakin foshi nubel ko kala ki sasana shaytan kitiya o kitiya so ni kiskemni bu nako yam bada si bada ki soga suna wen mangelo ne ko yam kitwa hadirwa annatun ko yana hadirwa fogat shamwa shaytan me yole ismo wina kitolle ni shana shaytan ne yole ismo hadirwa ko yana hasabti unu ko re al ko si ma no idira no tagdita mangela al ko yo ko yam kulsibu shaytan yole shab tawali asange ala anna entim shamwani nishana wana bunne keski ne manda shaytan ko ma jankusi ma gata ko talalim ko aysi atti den ngata ki ka hos gusum tasi mangela jinisanda kam mimini nasi iwi gosbu sosna mimini mida da mangel jinse kimingu mo na siap in sababe na bia wana bu du mo fane dal kusimme nene fane dal kusimman fane dal kusimma dabar ko mingos mo wena de ide wena kikime si ide kikime wana bu anna ekkena la adum kime adum kinne mbadasi kodadiya dar kello kinni shoma kasa sana nena fal min tabare min shabar bare la kishe bare kinni shokedu danni dar ke bare shokedu danni anna illoka wana bu ide kakshabri annafane dalauski mangel kiminki koshir kama kshaya abriya anna kondo raking lausum sabatasi kongadana haidana lawana badana balan kiten kshamwa kitab kisal kasas kide kedus paulo kushodi ta anta tenga kuda molle nasungno timete ta kilatama jawabe kenala min satte min shabarela nasungno dar kello kidiginima uliasi akuro koyaki doggo ga bugosuma atabin kishanda dan suna wana kushota ki kimaro sun kwa
nikis kinnem kakya dar kello kitgini ma winan kano annafane dati lasma wina bu na an abriya annakin ko man fane dena abriya dar kello ka digina dar kello ka tabishello ka tmik dignin chama annakin ko ma fane dik chama khali kishan da danle ay ninge kadro man me annay ne mitro ma wina bu anno wina haka tabilo ko khosoda ma tama naso ka spawlo man la kud ko smalle wina haka tabilo ko khosoda ma ko adeya agar ke jina ay sabtsi agaro miyakin ko sas ko sumana ide kaski wini dial kinti ko sumana unsi ko sas tagim sham sabtasi nin kena fogadal kusim makal kisha ko wini diala mina maido kiminki agaro sirki keji ko smal kisha agaro fogadat shos ki feteka sunni tabil bayat shos ki feteka sunni no auri kitiki mina maido abuna annafane don ka besta itlaliki itakki kusadan chamwa kasasa ke dia ona bu asata awan mina doda abriya dodana fogadana koibdana abriya koibdana amban kshama mina bayan kshama kasaski kajarmin shebare mint kshebnal sallela awan mina nimni me suna awan mina memni me na koibda amba fogada doda kamnina si tod kshama abriya kasasana wana bu كيدس باولو وانا بدل كتاب كي غلاتيا كيت كلا تام جواب ولا من ابري من كسملا ناسونينو ابريا نياكو تنجنا او نيانياتي awan minana lushito godana abriko sengilana koteman kishamwa na ibubie nyasane kishamwa nyaniate kusamwa abris kasa sana ndia wana bunna ena dode kushamwa na en kamni nasi hakanum kshamwa kasa sana ndia kitu spalolle wana bu nde tamma digina ske digina ira wal koluna aku saswa isi nde kauda kanti jabrio tamande ay samana tiwa sat kafal ki diginan kakin ko besa duman kakin ko besa da bani wae berket kilewet gotke tamon abu inde kantika hawasi ay sabtse anna adum darga kin inneno anna hawasi ay kes adum darga ma da kin inneno ulama gadella kin innema anno ni shibabi ando abun taki ando abuna dar ketabi shette illo ke mishaki kollo goddabu miko tafarak woyni omunasi nabri shibab takimena bu na duma tabilena bu abri duma labriya nyellanu lellan mishanasi lawasu mutabilo bu unu karfella ko kinena sine ikaylo ku tamblakin uli magadilla ko halel ko tikianasi abishosi dar kwa anga ulanga shukanga nyanga sanganga sunasi ko banga sunasi dia dar kemada kinne mo hawasi arna inna bariya abishosi nyana sangiana ko biana shukyan ksham sabatasi abishwa shoski kakshi kidinni dar kiyasi hanna sunna bishwa ay sabat si ulia magada skakshin kana kuso uli magada skilashin kana kuso ko bias ko iban kana kuso sangias ko iban kana kuso wana bu darka abisha badala kishaki abisha si minda kin abriya hakumoski abish kimmi kabish badala oinio sunni masi wen sababu abu adu masanga kin inneme na itagna adu masanga kin le inneku takesa na itagna aba asangala aba badala no aba sanga wen abu aba badala ski abisho simi magodella da banella kimini nan kshana abri tama fanakina le ab da tarte konti konki dia dar kishe majanda buna da bananga de bu kushakolom da tarte abriya mema khala abisha si sandella ko khala umuna da bane abri kandingo menintina da tarte kontina ko
kokala si geran gadime shimal bal kampala kaila sud kime malkshiya adda sina muna sandik shikita kikke muna sandik shikita kikke muna dar kalikshiya kishalikshiya jar kante kita muna naishno wono ko tliza mabriya abri ho dawro ka kawt kot kidita tato oyni do lim moina lok shagus ke briya sanda sana ni sina ko ni sandiksha ndok nok kidana sina bri hako ko na bu idai salagal na wa ganga dela abri dar kishe ma janki abisha se abriya ainiya kudigini na hemuna abisha si ainiya kudigini ne suna dar kella fa abri dabane na kanti abri mal ide bu yaknya le tama ay konti ko sudi markia oina nene fane do au wena furdingan dashi kaina mo wena anna tabilanda anna masa samo anna bke so daski asasa mo wena qawi lautki wena abri wena qawi launki dar kwae ashima la mayna meno abri malelo abri du malok lawan koluta na ura kau sholdo kau tako kau minanga dello lawan koluta mantap be sabria dar kwae mal ko bini mala atamal na ina mai aishno abisha na goshanonki abisha sinagrar sambi kibelanki abisha sta kwalin intibu hedi tawabishi ewi shaki gasuna na hakita inna annam hesum duman medya wanabu ena mali tiki dumni tiki dede ni tem bada abisha asil nugrar samgon malche ekini yalbna wen duma tiyabwa duman to ni tiki manwa kidya dumo bri aish besa dumolle ay komin gos besa manti ni tiki mabno ni shike ena abi shutala nakos ke dalawet ni ke tabi shet ko lama kos ke dalawet ni shime dumal nakos ke dalawet ni shim sabtasi wen sa tolla ababi shak badala da laweta mom sabta sangyala dar kwai ay kimini ngino abi shayshin nafisuna won ki tolle mal nay to gonke dede nannak dedo ay mal ko so gonke ha wona ababi shayshin nafiya abi shay fanan ditay ki tagnoski abi shay sugurak samen na oina duma abri christian duma ikkina usunda tabilo an media ona bu nay tagno darka kisha abisha shuttala abriya nay tagno dar kisha min da sanga kinne ku ta ke sana itagna bisha en shuttangala maski godab nam miski lawasune lan kishana anna lakin na kitkiem sabatasi kol mishana singa kinne no hawasi darga mada kitya inne mo kol mishana si wanabu dargamada nafi aishi no di malkshiya urfanda ko habkiki shuttatana badatana ke jigos muana fuchanda shimal bayesi kina tawadas ki shimal lushwa urfayat kutuki ulayasi shuka kishogos muana wina darisuma dargamada nafi wina dia tatarte shuka snafa mun da tarti daris go sunda tan dia wanabu darka duma kifona darka duma darisuma darka duma si hella darka nunga kikaki dago duma darka mada konne ma bu inna kondorena kini ke darka soko maskella ke buchena dede sina abishia sina ikkina us kitabeski kaniski na usuna ukumuna bria ukuma kalm kina mo kondoron ka anko son di malksha dargama da kon nem siya bena koso mandia rabu darkadu mu kokomiki ifoki akabesuma darkadu mu sugunne sum chamwa nabni tak abishwana satina le wona bde ankatun shonda do rabu darke abishete bariye lawetelle laweti gafum bisoki elle mishaki kolla mishamwa saski falina si wena deranga suna si wena kitikena si dargambada kinne kidya wana bu nalle nay tagno abri furdartela abisha sultatina tamko kala sultata godi malksha sultata uno priya abisham sultat ki gosmo aishin di malksha sangia nyoniya wana bu sangga hinno konne ke ena angan sulasi kalm kini ke dar ko lakin ena kinno konne man angan sulasi
shoski abri kusumi de udam abri udam sabbanan kano sultato abisho aingi naus gosso dargang maida konang mitek shana swilin na winni konang tarang kolana swilin na winni nabichinda don konang wana itenasi mindang shokla na itenasi nabichinda da sultato abri sultato ngan wana ngandea wana bu ulang magada king ella tarang kolana si kobaj ko muktolle wana le serkin na sanana si abriya da abisha dar kiasi abriya kosim data kufurunas kosim data kufurunas Bible yang kufurunas kibichin dat shamwa kalmon kan koson di markia wina kindea uliala uli shamwa kotikia mo kito akindea targimat shamwa niana sanggian shamwa kotikia mo kito akindea abisha abriya dar kasi samana dar kasi angaski udah mo wana bu hawa adum king konne mo abu abishi dat bu biala briya maidal kshano bayar kshano sultat nauski kebriya daris kshogos mo wena fana kwa kinde wana bu abishi sultat naus mo ankalle katagno di mal kshya anna mangel mini malo ma hawasi fedofes hawasi itaremme ko jekiyemme udamme abishasi ko kele kai kenos ai ngani gano ngani no ai ni minnos ke mina ai ni minnos mala unuki ulang magada mimini sabtasi ko tikaya ke ulang magada mi ko kasom sabtasi na fugana keski abri udike dita ekena danam sultata na unumena abri ekena ulani na moena ekena shibabi noena anana ko ne moena no sultata bu biye ina na ununda dar kam fuga doan fuga dia dar kam mangel kimni man mangel ya ay sapatsi na imingoso sangya mimingoske nin ko ne ina le dat kunya ya konang munya di tabna unya me dabno kormea fane ditala au alalo ditala samanan kisona ewina wena ko kala dar ke mimini mangelo ya ay sapatsi ule mimingoske ule tamba mimingoske wana bu dar ke te ule ena te bare ulel meshamu win fan ko ulel meshamu me meshana ishkinna wena an konto rapu adum kime hawa teki nanema adum kime hawa teki tengene sangwana ko khobwana ki ko burkes gosuma irawan de ni rawena wana bu eme ni ate udumala bu urfe udumala bu koma bu me ko limala koma aye kilili sanga kilina ko kilina nya kilina wena bu naibu bi kiliki ashirmeyan kilim kulsibu wena adum kimi hawatte miko limina mu kolloa miko likidita das hodo miko limu wena bu nabu miko lima alkshia shonki darke fogada sharni kishakena nunni darke munya mo sharni kiki darkanga nyunya aket kunya ko ken kishara ludanni fogad ya bare mine maido bare duma si komo bare si kilil kim chamo nalle briya kolle me chamo alle kasa san wena bu hawa adum tama wena kena dargama dangwa khawdike dargama dangwa kamal kitama adum nyakin nya briya un dargama da kushe mal nyen kushigit sanga ashura sangarare kushigit udam me de wena bu tama adum nyakin konnem sababu khanti hay sabsi adum nyakin konneno wana bu wana alkawt ko dimar shabriya wana ka ellawli kuma ko kala briya ka elluli magade kin ella sabdi nye kin ella si di mala briya akabeski maidal kishano bayal kishano uli magad kishama ki kishana man to briya nyale kishagosia kotikiani nyiwa nyanga ski kotikiani kishama na itagno ka ella ko kala si ummalandi kunte mandi matom kishagos mal kishana wena uli magadan da mato ma umalo wena magadan da wena bayawasi kakshini hannasuni uli magadas kaksh wena wadanna kutam kakusibe ulang magada kedeni lak someski wena wadan hannaski hannada wa ulang magadina sis kutam kakusi wena bu abishwana dar kiyasi uli magad kisham sabtasi kakshimma hannasumma uli magad shadi yel ko kal kisha kontik shobu kan kishonasi koma wabu imeki di magdi mata hellis kishoki fogadi alana bai alana maidi alana sheshi alana
Badialana, Haidialana, Amadialana, Abria Unutella Shakuli Sham Saptasi, Ulisha Kotikiabu, Kanik Shona Sidea, na Oina, Yakin Conne more than Kiswabria, Hawa Adam, Yakin Conne more in there. Unabu, Sabanabu, Abishadar Kiasi, na Darkena for Sume, Darken Kobajike, Darken Jibroske, Darken Sarakinike, Darkena Kodirki, Koyake, Nafos Megadivia, Ambusk Shakidabu, Darkanga del Gafusunasi, Hakainami. Darkias fast Quinasi, Hakainame de Abisha. Efes minta, Cusmement Shashe Barella Shebas, Chefsa Satella, Cosimo, Lena Suno, Kedis Paulo, Cristiano Doma, Cristo Kidala, tu fez Sabatasi, Brianna Lecagda Malabria, Cristo, Shaditan dem Christo si, Cristo Mal Gosmokala, Darkena Abishe dem Darke Abishena. Kusheta alkumal gumokala darkena abishe alkumal gumdabu saski farka bra urarte kuda moi nanka de marchia que dos paulo wen christian dumwa kristo kida la tufesu musabatasi ankatoana kajaloana komwana kristo kida la kemini dito kwa kida la nime kristo kida bule memingo malchia kristo memeki kristo bumemingo malchia wen christian dum talalo ano Cristo si me come, Cristo le me cosche, Cristo re ella maxim saptasi, Cristo bilole, la che me Cristo kin le me shaki. Qua da bano cap mentiki, o inio de la coile la bu, inio de la baganella bu, bagano del labu, abisha si bagan loe del labu le mentiki, maxot gum da bana la cosgos malkshia, Cristo come le maximeme, ona Cristo come le maxim saptasi, Christian duma le maxime. Ona bu kimi dem ankata godimoa, wena koshoditan dem. Cristo shutangalaski udamabu Cristo shutalgoski kushitita Cristo shutalgoski Cristo ngshamo kala abishwa ena Cristo ngekeshaki kushota shutalgomsuna darkwa ena abishesi ankata bu Cristo ngekeshaki shutalgomskuda msaski fali kantina ndiawana le anabu tama wena furdinga hamwa takade furdinga la Darkisha angkata ishino. Darkisha angkati yine kinabe. Kunam furdala darketa bishette misnan dato abria gero kalable darkam misnan da dabano ana ilangi abisha misnan da dabano ilangi gegemi kusuki abria gomata misnana abria dumala darkas klinikim date koske abisha klinikim date koske kokala si da abda sariye koske kokala siu abishu yali ki nolki nikika aleb ne lena sadagne lena sidarka darka fane ditta bu uyati nuna si haka kinamma furde koske kunamala orabu darke tabishe timi sananda sanoa kala ankati dimi binki ella bumik sodana skilirikima duma dabana abriki kinama duma koshera kaida kainaka abrikime kunama furdal kantiko dimalkshia ide di mala nay tagno wala darka digina wala digina dabana al kalo gudi malik shana digina abarma au darka damadan dab ko digini ma furdo alle kunama ala kanti gudi malik shaya buriyette ko tarbiki fane di gongeski fane di koso dama uliyas fane di kinama tabila koso ko inike wana shi fana ko alle briya wona fane do alle gonges malik shaya dar kandida ita al goskile dedo abu biesi kolla liski mali yandina wa kolla magaski ikakino sumal kshia wena digin fane do unsi iki abriya dorasu noina bu dar kakshasi mima godda koskina me kuna furdo lek shamshana dar kakshette kolla bri dar ko dar kette illa bu unsi kitarbi molle dar ko dar sana kisna bu abisha sani kisnana lakin tama kanti malik shia ame kuname furdangat ki furdingal khoski namma dab ka kaloki darka abri darkasi mima goddel darkasi harel lokal darkasi shokni shini shoki niwiganuna
tabilo kunam furdel ko kal kakela ma dabane koski fogado tumal kamin godi ma kunam furdal ko koski nam ide fogada bu kishi ko katu katia akurni yana abisho asti ena neto ama buti dirella kiko kite kasubu manki mashodi ditanna mina bayni minki manki odana tama inda bane na bapriya dar kwan maji kini ke abishon maji kini ke kunam furdalle inna tama abriya angkat abriya kunam furdas angkat kibal kolam ko shero angkat di kono inkes kiminki yono di maliksha hako kabu ashi alak mas fana ke kabinki ashik sala biye masa o kita takiddi mo alle masa sababa bu agar artu dogulas mala namo andwae ko shero itoga sun so itoga sun hem sabata si wen fane dandashi kinna ko nam fane dwasi kollo kollonke ko shero abriya ko shik fanna sunki abriya ko shik fanna si tagamellan kinam menki dark shik shamshana ko khate manti dab kishodin dabane koske ko shere kontine hem sabata ko shero fanna sun yes ganke ko ta ekwa gitki ishi ka abri tama tam farak farak te tar ko si madar shoyatni marsha attile kishi dar kishi gonun gambe gad ko gat kishi ka ko khato asti dat maidel ko khala poda mo ngad dikin no dimalksha fana ke te ta fana kan gudala ko sheram do golas mala kuama datan ditanga dan mi dime wala si fogadel ko khala wonti ko inami laki tama fana kenalle furtingel ko khala kakki adella kishi kontbarel kishi malksha toran kiki kitenni akuru ko yanni akuru ko yam sababu ata bayawasi furto ko kala kakki wona katato ma tabane koske tamadira sukal wala wona nat kainno kishasi dam kolana nda furdo akshamshana kishasi dam wala ngomwa ai ka bila kinna sukanga de kinna tabilanga de kinna ko ki ko falki oki biya kasan nano abir sukala kanga del nitikem kal niki awadan niki itani yani bon ita nokkel kan dinuna sta hakiti sham sabtasi kishe itani na bariya wala dikshi shagoni yan kishi to aniki ni ya kibiya melili ni nokshanga nun sukwa won biyo lekin ni nokshanga nuna ide kisho esiki awada fenki abri abishi selas dum kodro mala abishi asinka inkan kominki okina umungino kele olo malan ka olki binin besa kososon koinana sidabu awada ay kayo oki yamal lefenki biya kosona si experience koinana sidabu dumu wekenki dumu kishon kishosi dita mina baya sidabu sonni wen dumu kosasi kiki ali likishaki dumu ala selas kosasa ngadi hesun no bri ay niyo bo iminki ngan kishamwa abanya kitato ki abanya kososon hin kishamwa mana tab kodro mo man tanga dat kafe gidaki dekime horabu na leninti malksha wena dum ko shamwa kisha duduma ita ko shamwa gongombu ini yol kom kal gomwa ko khatim nintina su kal sham chano nikida wona bu eno man ti kisha sita nol gon mo man ti ani sas gon malksha win man ta lawet lu sho ko so gos malksha unu mina baya ta li sunni mab lu sum mabu wina kette abriya ka lu shu kuda masin baya kuda masin ka li kasisho abishette kososona bishette oini od kososona wa ay ka oli bessa oina le kosasana sidabu komini mafare do ay tama kime sabriya dat baela kishake bayan abri ba do aditi abu kime lawetingala bagana kabini sabatasi kuname furda mbon kola mella da bar bael kasaski shammel ko kala kakigot kide wona kamin god mai kime dita won kunam furta ta shadiolle kisha si dam nola ki dama hin ko katina ndoan mi dia dama hin ko katina si dabu dam nola ni dia kisha si dum kidrona gallel kulab duma ni dor rishon sham sabtasi wena kosos ni na si dabu kish ko diet kine suna sina ilangi yok sham shana duma bir dama kishana si komin go mo ina manta wena bu maji kale maji bir dar kisho sham shar kunam furdolle maji ko ni ke inna maja ambos kol gosmena tam koshi mo kosherena shamsha wena shi koskina furdo kosa nu malksha nuwa kaska bulun malksha shibab ne lawan kodoron nim date ki dorki furta tagime ki dorki okso ko ina furdan dia shadit kime n furdena si ayninga bambot kawlki ide furding ambot kawlam dato si furding el ko kal kaknawtki wina kokso diki wina christian dumo takalumme fajan tabila takalumme kunam ta shwat takademme ambot kawlki mangel wini dale
oyni din hedim sabtasi kuddin goddal godki and din hedim sabtasi ani bu abri fane de kushe kanol godki abri tama konti ko sun fane de na ko kala abri tama darka kidigni mal shi anta ko simmenki abri ila kasoma mamni na sini atanganki laga sasala kutugumma na mangel shetan lawete na ta kaya ga godima kasa sana abri wana bu kuna mingala digina da tagima ankatina digina ko digin keso gom malik siya budu malik innake idaba guti digina kasa ho da briya n kishena sina burkeno tama ko dugo suma tama kisho dugo mena kala ena toyni na burkeno dabu digina kas keso ni digina e kasin ni kuna mala gufe de arte gufenki siya bi ko talaliki ama no ko du mosile baganat kikinnima koyal kikinnima mo abri koya dabana ngada ta koya fadat kikinnima du mosile ama no ko kidadinnima arda alik shagos malik shia wina lela wan kontiki gufide bare satte salle gufenki wini kitabu dato dabano wini kita kontinent dit fe do fenki agle ila qsamno ye bare gonke adike tama dabu darka sa community kuna me furdiala lakin kime kuna mingi ay tagam kay nonki wini kinki sa kangon mo wini kuna furdan me dia wina sangi akin komodita wana wi dabu furdan dashi koskina mosi e dabu kason dadan me dia wana bu digina ankatu dumal kina ma ime kuna me digina fe malksha kokosa si fe mumme digina kokosi da si fe mumme dia digina fe ngomwa da takim cham sabta si woina lek sham shana sho do dumal ki sho diki da bana arte ki saski o kosa ski gadi ki dori koti na itagno ekele bria woina dede si abana ulle koske ekele ililibu lila ko chuna alksha nken nok nin be san de mantingam gadi ki dori koti ki kina daga en solabu ya en solapa nakos gon miabu agar ke kalganki kina daga nuna wena shin mantia sella sina itagno etingiri marksha dedo as fanni winu sumwa tabila ke sas koske na bukimin ki koki kesi sele ditta dede fanni wime dede nibal lilla meda manta furdingal dede fanni wi ganuna ma tabila ko sim chama kasa sama ndia wena bu tet choka babri min to kaminti ka lana si digina abriya tam komin gosma adaba ila kan tigo dimal kiya dar ke shamsiana wena ashashwae fogadella dawane lan konti mal kiya enna na kasini ke nudana akabish dawsube akadar ka dawsube ashkin wena dumasi kidadim malawete kusona wena bu ena badala kayaki norena ke so gosum kalni tigo mal kiya du malawe to alle roksimme du man tentikenni خلاص ena soganu tuki sala do qatlinu nandita ko tengena atlinu nta mafana kele lakin kuna mingela ashi la wayni kitu goskinamme enna na ka ay kishi daso aka ay darke daso da kudana asha kusimme lakin ta mafana kele absi anka tas kasomme ndar kena yu goskibelen ka ini dab koliki ikas ko temana hana bun ndatena ele asangin wa kishamma alkisha duman to alle kalini ide ko shara sikakki fannat kadini godin gotta bushoki ko shara ni fawdani dinni wana abriya ime dem fogat kumni ma ngella duma hinte fanki abriya ko kata kishingo ma shana ko shara kontina zit ko shara wen kita banaga sunni datel abriya ko shara lel kanti ko dimal kiya digina kin kishi madarka dede kalle kishi ko kata gosum darka dede kalle kishi keldo kanti mal shanga dendia tam ko sherelle la dar kella shi dede shebna kusme kontalet kishina kalm kina ma date ko dabane nintina lakin kuna mbela satte sallesi niya akkena unanki ekketne jiki dar kwa aishkinga bishni nam saptasi akkena na jinki wotne jiki ni bal shagon ko na bu wonde da ko sherwa ni tatu go numme dum komo ko sas go mumme de do ay dumal ko simme imen nab ko to mal ke sala sai ko shangni me imen dumo dor ko simme ko ena amen na mato ke muna furdel ko kal ko ki amen na mato ke na fuldangan ki ko kata buna ko sengela godda bubriya godin godda buna gom nene dello abriya na won ko binito ay ko min ko no dar kasi daat ko kala bri data na lew kata ki gafudi ma kala ko min ki dafon ki kusi mo kital ko ki
nafan ko kila kisho mafan ko ika bria okra ko same me dabana ko la ko nami alo ko ko kinamme ide dar kasi ni kisabani kino kini gonunanda ni kika gom mante ko ska bria wena ko bina annal ko bin ko ina mo lakin kuna min ala ekere an khaila koske annal ko bina koski ni ke an ko kida malik ya wena an fane do ko sanena semunni furda nna ko ibidinga nna furdinga ni min gomwa an fanne da kisne im da ta shamala dia ime sikila kishon mala ko si aishi kelli ni malik ya amba ko ibidan da kelli nensi ashkin an bagan ni sanana kisha gosum sabtasi wana bunda tana ni mal an bagan kisha ko ngamma iwi wana bu bagana nga kisha hede ya ni min nikana lakin nda tana an bagan kisha munki inkenu ki wodo bu brihe de ita buena no kollina tama fane kenale an fane do ki an fane ki bini man an apriya an anka to kina man kusimme ikaski woina digina furda man to kunam furda al kusima man kina man kusimme woina fajana woini dal kusima digina siya boya ai besaki kina to kitana la kusimme unkeski minki woini diwa atano tanas kishas kolan besa de dalle ni shik fanni wiki wona le ni shik fanni wiki n furda nga non ni denoki n fogada furda al koski namme hona bu digina ira wena khasas ko dimar ki abriya kulat kadik furdinga tama abri fana ko adam der to gaske na te to kabu nda tena kaminji na ki abriya furdinga takatengene kawdu ko dimwa wen an midro mo nene dal kidro mo date koske nene dal kutu kasom date koske kimi annasi kajjalabu annas ka kailoki kamini mo date koske tamo ina launki wena hir launki so sana mimini mo mangela ko mingo mo an fane da anna nene da fane da launki anna fane da launki anna nene da si fane di shoke iti kaski nene di shom fane do ay badala ke si linga skes ka som fane dir ka som nene da fane dan ko teki anna fane dan ko teki mangela ko lugomma dabanwa ni ke dabu ladi do ka ko mande wena bu kimeno wena tlidga dinni masi du man ta kabal fa dinni masi wena bu tama na ko kala si tati ko da mendi dar ketele du mami dor gomal kya du masiyaba ekkeno ami bal fangoke hashikin ko sher fanna do ko simme dar kette kabile mi dini mari ko sher fanna das mi dingo me dede mi ta tunas ko wena du masiyaba ek ndata kalle sadu kula milla gonke wena bu ko sher wena nene fani dang kera la bo le mi shaguma kandi gotke wena bu wena christian dumam I ko gosuma siyaba e irigia kabni malde kime kakashanwa tama siyabe kinosi kulat ko kikene kina utana utama urwa ishin di malik shia digini me ko digini mo ko sher fanna munasi yeme uburte me ko leki ko sher dongo malik shia an fani do mesna gombe na tilan gombe abdu mena dorke annam mishodi ka sokene ki dari nakki de na shinni masi do naki ulang hamo ka wenyu gona malkia wena na siya bolle na gona be dede na shiki na nutru gona malkia nenet fani do na bini be an fani do na binna kigangona be na tatu gona bardiabu wona bu n siya be na diginasi ekken killigos mun siya be na en dumale na en siya be na kanna maldia na el kanna go di malkia Kristiana duman da kagdan ni Kristian digina ira wanda shot kagdan wena bu nira wena nikes kinne mas ka kanda dina wena bu anit kakigat ki ira wena ngabu saat ki kakasanga magadabar mala berdaban arte digina si killi ma digina no digina ni mas ki dos mudate da arte kasasan sham sabtasi na magade ken shagos ki na itagno fana ko alka ine ko kela